Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Farar zimmadar arekbar basíbolla President ofisor order. Mongdur doine osinno Mogor lorasora. Hátiyar dóijje de dai ókkol loi dola óiye Aung San Suu Kyi. Bidecór hóboror surhí. Refujir kanunoré hora goijjé Ostriyaye. Siriyar Alepor hospitalot mouti hámla. Hóboror kúlasa. E bosór Januari macór cúruttu lóti Eprilot noiya farar zimmadar baiccé de hítararé vót gorí arekbar basíbolla Presidentor ofisottú Home Ministryr hañsé Eprilor 22 tarikor din habos di ferai hóbor zanaiyé. Farar zimmadar basíbar vót arekbar goríbolla Aung San Suu Kyiye zimmadari goré de Presidentor ofisottú tái Director General loi sain loi Home Ministryr hañsé húfiya habos di ferai de híyan zana giyé. Yar age farar zimmadar basí de sistemor babote bout fara ókkolot narazi zahir gorí arekbar vót goríbolla farailla ókkolloi aros goijjé de asé buliyó hoiyé. Farar zimmadar basíbar riport nelai diyé de héçe 88 iskulla fuaindor nosolor cánti, kúlla hala insáni taalukat adde insáni hókor zimmadar Ko Jimiye farar zimmadar arekbar basíbo de híyanor babote estekbal goilleyó kanunot asé de vótor sistemot kessú ciz bodolibar asé buliyó dahái diyé. Presidentor ofisottú Home Ministryr hañsé habos di ferai de híyanot fara solaibar kanun bodoille de ain mutafeke farar zimmadaror miyad presidentor miyad loi fúan de híyanolla bec maincé ijjot goré de adde nizor ijjot nize sóoli rakí zane de maincóre kanun mutafeke arekbar vót gorí basá foribó buli hoiyé. Yar age farar zimmadar basíbar sistemot golti ókkol lot faiyé hoi, hoó hoi óiye de héndilla farar zimmadar ókkol arekbar basíbar cót gura decót basá foribó hísafe muckilat ókkol tákit farer buli antas gorér. Mongdur doinot asé de Nathala fara hoó de Shwebaho, Keremiang, Merowadi hoó de fara hínot Eprilor 10 tarikottú lóti cúru gorí osinno Mog ókkol lot fa zadde híyan zana giyé. Zen niki fottí farat 10 zon lóti 15 zonor dóre foóñiccé buli farailla ókkole hoiyé, zitara ehón foijjonto asé. Shwebahu Nathala farat giyé de Rohingya ekzone osinno Mog ekzonottú fusár goijjér ar óuror Arkanottú faní kélat beraitó aiccé buli hoi juab diyé. Ziyán sóhi juab no ar onno honó wajá loi aiccé de híyan Rohingya ókkole hoór. Zendilla yar age faní kélar thaimot honó osinno Mog ókkol dehá no za, zin e bosór dehá zar. Faní kéla fúrai giyé goi de udda aijó hítara no za goi de híyanot honó kessú moksód tákit fare. Hítara Arkan Armir de yíano óit fare buli farailla ókkole antas gorér. Ehón osinno Mog ókkol lorasora goré de hítara adde hókumotor hátiyar dóijje de dhaiyor mazé lorai edde fozzat óile Rohingya ókkolor kéti hola adde has karbaror uore dáibbo aibbo de yíanoré dhorar. Zere hámica Rohingya ókkolor kílaf zulum soler de híin oboddac ógiyé goi. Zendilla niki gelde hailla házinna 4 baze Ludaingor uttor farar 18 bosóijja Rohingya ekzonottú Bangladecór sim kard faiyé buli hoi noiya elzam lagai 1,75,000 tiya gunári loiyé buli hoi zana giyé. Decór hás buddí doiya Aung San Suu Kyiye decór bútore lorai soler de híin bon goríbar babote JMC loi aijja foila bar dola óiye. Lorai bon gorí keén gorí cántir sáte tái faribó de híyanor uore Aung San Suu Kyiye hás gorí diyan diyóre hotá hoiyé. Cántir babote 21 sencurir Pinglung konfarensor uore aidde 1 mac ya 2 macor bútore goríbo buli hoiyé, ar lorai bon gorí faredde óile beggúnottú cámil ówa foribó de híyano zoruri buli Aung San Suu Kyiye hoiyé. Aung San Suu Kyiye hotá hoiyé de híin loiyóre JMC-r hotá loi ekkutilla buli JMC-r sekretari Karnal Wana Aung-e hoiyé. Bidecór hóbor. Ostriyaye refujir kanunoré Yuropor hár decóttun aró hora goijjé. Siyasotdar ekzone raza bonibar ilekconot foila bar zitiyóre hora kanun yían fas goijjé. Noiya kanun yían mozin decór refujir gonti bec óile state of emergency, zoruri hálot elan gorí hár refuji ókkolóre bordarottú wapes gorí faribó, zinor bútore lorair zoriya begór óiye de Syrian refujiyo asé. Kanun yían international human rights, dec bidecór insáni hókor kanunoré muhálifi gorér buli insáni hókor dhai, dórmor lidar adde muhálifi parti ókkole muzammot goijjé. Endilla insániyot sára kanun iín golti maincór hátot gile hótarare aró baráibo buli muhálifi parti NEOS or lidar Matthias Stolze húciyari zanaiyé. Refuji ókkolor diyan mein rasta Italy edde Balkansor mazé Austria foijjé, ziyanor zoriya 2015ot 90,000or uore saharar aros faiyé. Ziyan Yuropor dec ókkolor bútore usol tokkar 2 lomborot asé. Duniyar 2 lombor lorai ói baade lóti lak lak manúic lorair zoriya begór óil ar ór. Zere bútore beci issá Siriya, Irak edde Afganistanor refuji ókkol, zin Yuropot sahara edde behétor zindigir acá loiyóre aiccíl ar aiyér. Aleppor hospital ekkanot Siriyar hókumotor hawai hamlat 16 zonor uore moot óiye. Hamla ibá buidbare házinna Al Quds hospitalot óil, zere am maincór fúañti hospitalor hédmot goróiya ókkolor moot óiye. Ar hér bútore Doktor Wasim Mazo asé, zibá hé elakar ahíri gurafaindor doktor accíl. Basoiya dai ókkol lac edde zinda maincór talacot asé ar mootor gonti aró baribó de híyanor dhorot asé bóli Al Jazeerar torfóttu zana giyé. Gelde cúkkurbar lóti haillar hamlat 100or uore am maincór moot óil, zin hókumotor hamlar zoriya óiye. Héndilla mouti hamla bon adde decór hálot behétor ói nuaile hókumotor fúañti Siriyar mein muhálifi parti HNC-e aidde tokkar cántir boithokot házir noóibo buli hoói buidbare dók diyé. Hókumotor hamla hínor zoriya 40,000or uore am manúic Aleppot dáiyore sahara loil. Héçe hamla ónor zoriya gelde háfta lóti negosiyecónor hotá solodde híbat muhálifi parti HNC-e hissá nolor. Yar agor mongolbaror hamlat 35 zonor uore moot óiye, zere ancto zon gurafaino asé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.